Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori o, with another gist, my people. Una know say time gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space kpaka, na so time gist still dey carry am dey come. My people, make una grab una popcorn, make una grab una merenda, make una come hear matter. Hey, tori boku, my people. Pikin wey say e no go let him mama sleep, him too no go sleep, my people. No peace for the evil. Make una come see wahala, my people. Upon wahala, we still dey talk about Yul Edochie, the proud polygamist. Na we still dey talk about, my people. Hey, this one today, e dey very emotional. And the way, ah, my goodness, e no good, eh? Na so e be say dem dey talk am say you cannot shame the shameless. My parable dey talk one thing, my place dey talk one thing, say shame no dey catch thief as e dey catch him brother or his sister. Na im be this one, my people. When Yul son now don come out now, the second son wey May give Yul don come out, wey dem dey call Cam. Na him don come out now, don come let us know say, ah, wetin papa dey do don pass be careful. Hey, hey. My people, make una come hear matter o. Hey, hey. Ah, wahala no dey finish. The second son wey May give Yul, na him don come out now. Don come warn him papa say na him papa cause wetin kpeme him senior brother. Because na all this attitude na join wetin make his senior brother comot early. He say na the same attitude na him papa don start. He say papa no even say make him respect or make him respect his son when he go. Make he give am maximum respect, make he come down. He say no. He say make he see the nuisance wey him papa dey cause for social media space. Unto be say he get second wife. He say papa for dey use his sense dey do am now. He say make he look am now, how he don break him mama down. Whether na so he promise him mama, na so he tell him mama, wey come make him mama now be like person now. Ever since this situation take happen now, him mama never fit stand up become himself. But him now don start his life, he don go on, he don start his life now. He say he start his life, that one no be the problem. But the one wey he come take dey showcase his side chick wey he say be his wife, na that one na him his son say he no do well at all. He say him papa na person wey no get conscience again o. He say before him papa get conscience, na man wey be dey caring, wey be dey supportive. He say but since Judy Austin enter the picture, he say him papa no dey caring again. Him papa no even know whether him mama dey exist or them wey be children. He say na only for social media space, if he wan come post something, wey he wan carry camera, na him papa go know say dem dey exist. The papa come by dey show camera just for audience, fake life wey papa dey live. Hey, chai, my people. Una know say na so his sister Daniela first tell us say him papa dey live fake life, but he go come social media dey pretend say na him be the Odogwu, na him be this one, or no be him be this one. My people, una dey see the video wey just dey go viral now. Ever since him come out, come pay tribute to his son, the next post wey we come see na another thing we come dey see, my people. And a lot of people don dey disappointed for Yul body, because a lot of people wey be dey support am say, ah, make people no go kill am, make people no go murder am, no be him start to be polygamist, make dem leave am na normal thing. But the way he come take dey do something now, those people, all of them now don throw away speed, don turn back against am, come talk say, ah, this one wey you dey do na out of it. Abeg, guy, you for still respect your late son, you for still wait small, because all these things wey you dey post now, they no dey necessary. But my people, make una no forget, una know say gist lover let us know say na money Yul Edochie dey use am dey collect. Una know say social media na the more the view, na the money, the more the money dey come. So he wan cash out now, he wan use that money right now, because now he no dey see money again, because May chapter now don close. My people, una dey see how the matter dey be, una dey see how e dey go. Na this one don make his son come out now, come talk say him dey really, really disappointed for him papa. He say he no think say na this kind man e born am. Man wey no get sympathy, man wey no dey think about how him wife dey go with all these things wey he dey do so. He say he dey ashamed because the future wey he wan grow meet now, na so people go dey describe am say, ah, no be your papa na treat your mama like this. He say na this one na him dey shameful. And he say for him life, he no pray to get him papa character, and nothing go make am copy him papa character. My people, una dey see how matter dey go. Where this small boy don come out now, come still talk to him papa. Ah, shame no really dey Yul Edochie eye, my people, because him no dey feel all these things wey dey go on o. He just dey gidigba, dey look am like normal thing, nothing dey happen. My people, una dey see how the gongon dey go, una dey see how the matter dey be, how his son wey dey call Kel don come out now, don come let us know say him papa no dey do something like papa, say papa no dey responsible at all again since Judy Austin take enter the picture. He say na this I don't care na make his brother Kambi just kpeme like that, and na the same thing. wetin im papa don start again. He say na im mama im dey feel for because im papa no deserve anything good. My people, make una see matter. Before pikin come vex now, come come out, come dey voice, dey talk to im papa like this. My people, una never see say water don pass garri. Unto be say, oh, because of Gbaza Queen, now all this katakata, all this matter just full ground now. My people, una dey see all the matter, una dey see am. When e don dey post every day now, now e begin dey post videos now wey concern him and Judy Austin. When they take dey sing for car, when they take dey play love, when they take dey, my people, because all these things wey e dey post now, e no dey really relevant. But although now, because say e wan cash out now, e need to make money out of am. E need to post am because a lot of people go look am. But if una look all this matter, my people, if una see am, una see say truth wey im children dey talk na dey inside. Say e no dey caring, e no dey supportive. Say na only im e just know. My people, una dey see the matter, una dey see how the going going dey go, una dey see how the whole case dey lie on how e take dey be. How Yul Edochie don default or don fail as a father. My people, where his son now don come out now, come give am woto woto, come let us know say there is nothing. Hey, my people, there is nothing wey go make him take forgive him papa or take accept him papa back as papa. He say because him papa don do a lot for him mama. He say he na still man, but he no pray to become that kind man wey him papa be. Say na him a man wey dey, wey him na man wey get good heart. When he go grow come tomorrow, he go know say, ah, this thing no, this thing bad, this thing good. He say, but the papa at his age now, he no know good, he no know bad. He say na error. He say papa know wetin he dey do, he just dey wicked the mama for no cause. Him mama no get wetin he do am. My people, how una dey reason this matter? How una dey think am? Before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today una na first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My people, una don see the matter, una don see the genge wey don dey go on now. Unto be say Judy Austin and Yul Edochie now, dem wan dey tell us say na now their love kick off, abi na wetin? Abi na wetin we dey hear for the social media space, say Yul Edochie say na now him find true love. Wetin dey happen? Wetin dey sup? Wetin una think for this matter, my people? Una know say for here, I dey always dey talk am say everybody dey entitled to his or her own opinion. My whole gist, una know as e dey be for here. See now, as the matter dey be, na so we dey dilute am for here. My people, una don see wonders. They say Chanel wonders no dey end o. Make una see wetin Judy Austin don dey cause. How e take dey destroy the family. How e no take want make the family come together. All in you now, he don get you to himself. But God no dey sleep. Karma is real. And we are all waiting, because definitely we know say e go only take matter of time, but the truth go unveil, the truth go come out. My people, wetin una see for this matter? Abeg make we gather for the comment section, make we gist the matter for there. Make una tell me wetin una think for the matter. Abeg make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una tell me the tori wey una think about this matter. Because Judy Austin evil don too much, my people. Una dey see how she just stay intentionally ruin this family, happy family. And this boy now don talk say this Yul second son from me now, he don talk say Judy Austin don come scatter the happiness wey papa and mama get. He say no go ever still forgive that one. He say go give am wutu wutu. This is just the beginning. He say peace no go dey for Judy Austin, because he no get wetin mama do am wey Judy Austin come plan to say na their family na he wan come scatter. My people, how una dey see this matter? Wetin una dey think for this matter? When this boy don come out now, don come talk say papa don fail as a papa, papa don disappoint them. Say, ah, at least as him brother kpeme that day, the papa for still gather try the mistake wey he make, make he no repeat am again. He say, but na the same mistake the papa still dey repeat dey go. My people, how una reason now? Una feel say wetin he talk na lie? Because wetin he just talk na true, because na same mistake inside the thing. Na Yul Edochie still dey, he no wan comot for inside the mistake. My people, wetin una think? Make we discuss am for the comment section. Make una no forget to help me like and share this video, my people. Make una tell me, I go dey the comment section, make we discuss am. And make all of una stay safe. I go see una for my next upload o. Una bye bye yo.